femme est partie en emportant mes cigarettes avec un type qui fumait pas. Je comprends pas, je me demande ce qu'il va bien faire. De ma femme je le sais peu cher, mais du tabac je comprends pas. Oh Louise, quelle perfidie, quelle hypocrisie Louise, quel manque de tact. Ma femme est partie en emportant mon scapulaire avec un type qu'on portait pas. Je comprends pas, ils ont pour les satisfaire mon tabac, mon scapulaire, ils ne m'écrivent même pas. Oh Louise, c'est très incongru, quel peu de vertu Louise, quel manque de tact. Ma femme est partie en emportant ma bicyclette avec un type qui était cul-de-jatte. Là, ça se gâte. À deux sur une bicyclette, ce serait vraiment trop bête s'ils avaient un accident. Oh Louise, quelle étourderie, quelle effronterie Louise, quel manque de tact. Ma femme est partie en oubliant mon portefeuille et le plus beau de ses pyjamas. Je comprends pas, mais où avait-elle donc la tête, pourvu qu'elle ne fasse pas de dette et que la nuit elle n'ait pas froid. Oh Louise, je me fais du souci, tellement de soucis Louise, ça me donne des tics. Ma femme est partie avec un type qui est chef de gare, raison de plus pour qu'il le soit, comme moi. Mais en le quittant j'espère qu'elle emportera sa lanterne, les trains pourront plus partir. Oh Louise, quelle espièglerie, quelle mauvaise plaisanterie Louise, quel manque de tac, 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 tac. S'étant retrouvé seul, sans elle, parce qu'elle l'avait trahi, s'est cogné sur une demoiselle, 100 000 fois plus jolie. Pour approcher la demoiselle, 100 000 fois plus jolie, il n'a pas dansé avec elle, il ne lui a rien dit, il ne lui a rien dit. Quand il l'a connue, quand il l'a connue, il la regardait comme une reine, il attendait une semaine pour la voir passer dans la rue. Quand elle disait rien, quand elle disait rien, elle avait l'air de dire quelque chose. Elle lui disait la bouche close des choses qui vous font chaud dans le dos, des choses qui vous font chaud dans le dos. Quand elle parlait trop, quand elle parlait trop, il collait vite ses moustaches sur sa bouche avant qu'elle ne se fâche, avant qu'elle fronce le museau. Quand elle riait trop, quand elle riait trop, on voyait ses jolies dents claires, des lèvres tendres mensongères, dont elle lui faisait cadeau, dont elle lui faisait cadeau. Quand elle pleurait trop, quand elle pleurait trop, sortait de ses yeux de porcelaine une pluie de petites graines qu'elle lui semait sur le paletot. Quand elle l'aima trop, quand il l'aima trop, il s'aperçut l'âme ravie que dans le désert de sa vie il n'y avait pas que des chameaux, il n'y avait pas que des chameaux. Il l'emporta au bout du monde, il l'emporta la nuit, et toutes les étoiles blondes se sont évanouies. Il y a longtemps qu'il pense plus à celle qu'il avait trahie. Il garde cette demoiselle 100 000 fois plus jolie, 100 000 fois plus jolie. À la belle gosse que j'avais dénichée, personne encore n'avait pu y toucher. Pas même du bout du bec, pas même du bout du doigt, pas même une once de son corps à l'envers. Pas même du bout du bec, pas même du bout du doigt, pas même une once de son corps à l'endroit. On allait se mimicloter,
Marie et moi au bois, Marie et moi au bois. Et s'il pleuvait, on courait se mimicloter. Marie et moi chez moi, Marie et moi chez moi. La première fois que je lui fis la cour, mon palpitant jouait fort du tambour. Mais il jouait pour moi, mais il jouait pour elle. Il jouait un jeu qui valait la chandelle. Mais il jouait pour elle, mais il jouait pour moi. Il jouait le jeu pour la première fois. On allait se mimicloter, Marie et moi au bois, Marie et moi au bois. Et s'il pleuvait, on courait se mimicloter, Marie et moi chez moi, Marie et moi chez moi. Quand elle me fit donc sa fleur de Marie, ce fut par amour, non par étourderie. Ce qu'elle avait de meilleur, ce qu'elle avait de pire, j'ai gardé tout ce qu'elle avait à m'offrir. Ce qu'elle avait de pire, ce qu'elle avait de meilleur, j'ai gardé tout dans le fond de mon cœur. On allait se mimicloter, on courait se mimicloter. Marie et moi. Quand les chaussettes de la duchesse seront sèches et archi-sèches, je pourrais aller au cinéma avec Lisette, qu'est si coquette, et qui a déjà pour la saison des petits melons qui sentent bon. C'est moi qui dois les cultiver. Faut de la chaleur, faut des baisers, inutile de les arroser, y a que la chaleur pour les sauver. Comme elle est aussi un peu fleur et que je suis horticulteur, vous pensez, ça ne peut mieux s'arranger. Moi je raffole de sa corolle, ses étamines, je l'avoue, m'ont déjà rendu moitié fou. Mais s'il n'y avait que les étamines, elle a aussi la tige fine, et pas gueule de loup pour dessous, elle est fleur bleue au rendez-vous. Mais les amis comme des vautours sont venus tourner autour de ma fleur, de celle que j'aime tant. Mais ma Lisette, qui est pas si bête, au lieu de se laisser butiner, leur a fermé la porte au nez. Moi qui suis tout le temps régulier, je leur ai cassé leur atelier. Il est maintenant bien évident qu'ils n'auront plus besoin de cure-dents. Comme les chaussettes de la duchesse étaient source de richesse, tout au fond il y avait des louis d'or. Ma Lisette sage, pour notre mariage, m'a conseillé de l'accaparer, car c'était de l'or pas déclaré. Moi, pour avoir la conscience nette, j'ai pris que l'or, pas les chaussettes. Lisette m'en a toujours voulu, et c'est depuis qu'elle ne m'aime plus. Et c'est depuis qu'elle ne m'aime plus.